Witam wszystkich. Muszę powiedzieć, że jestem zszokowany tym, jaką popularność odniosła moja gęba na stronie sadistic.pl, pomimo że ja jej tam nie umieściłem, aczkolwiek nie będę sobie z tego tytułu rościł żadnych praw do osoby, która to zrobiła. I chciałem odpowiedzieć na kilka zarzutów. Pierwszy jest taki, że zarzuca mi się, iż filmy z serii Zryty Beret, te pierwsze nagrywane jeszcze telefonem, były nagrywane pod wpływem środków powszechnie uważane za niedozwolone względnie narkotyków. Ja, odnosząc się do tej kwestii, muszę to skomentować. I mój komentarz jest następujący. Teraz chciałem poruszyć drugą kwestię. Co do filmu a propos radzenia sobie z babcią, z dziadkiem albo z babcią w tramwaju albo busie. Albo w tramwaju. Nie, bo w taksówce to nie. Więc tak. Niektóre osoby wyglądały no co najmniej, ja wiem, zszokowane tym, co ja tam pokazuję. I ja je rozumiem. W pełni rozumiem. I dla tych osób chciałem zaprezentować nową alternatywę, więc jeżeli komuś nie przypadł do gustu sposób pierwszy, to zawsze może spróbować z granatem przeciwpiechotnym niemieckim, typu Stillhandgranate, granat trzonkowy. To nie jest granat odłamkowy, ale gwarantuję, że to też odniesie skutek. Tylko to się inaczej odbezpiecza, to się odkręca i się pociąga taki sznureczek. Myślę, że sobie poradzicie. Chciałem oczywiście pozdrowić wszystkich, którzy dobrze mi życzą, szczególnie tych od komentarzy typu skurwysynu umrzyj, ty chuju, jak cię zobaczę na mieście, to ci jebnę. Tych pozdrawiam najserdeczniej. A do wszystkich osób, które proponowały mi spożywanie alkoholu, muszę powiedzieć, przykro mi, ale póki co mam kanał na YouTubie, nie mam czasu. Pamiętajcie. Stillhandgranate.